Tigaamsa Tankuru kwa Dr. John Komenda Ondieki, Former Chairperson of Jubilee Nyamira County, kubateria buna tigatokong, ntugwata mangana mutua, ara makongo, tugwenurete guchamo, tugwatirane. Bono bangu chikubateria ntugwata umukuta na abumambia, ririyo nsune, ogu chikubangera, amangana yo kweregister se aria stogu kwana mangana aringa tuko kadi. Tukagetekera omuntu abe kadi. Ibo mambia tariki kyanda mukinyo yokane ntugwata umukutano bw'abarayi bonse banyamira ibirugo aho echakera obo MCA obo chumba owinandire ko senator amo nobo gabana mbako president. Ibo mukutano ibonse tiabuna nabatebire bagiganiwe amo n'ebiongozi bya Jubilee ase Nyamira County. Igo yange nene tugo chikumirana no kubanga mangana una tugo chikoba kadi. Tutagete toba abangi mono asi into registration nere guchikotoa numbers chino chikotoa obobui boborai obobole motwe. Asi Nyamira tuiranire nyuma mono chikaunti chinde cha registra abantu abange into tuiranete magega. Igo mambia kubangera tole amangana iyo torore na kito cha sichi ward peto asichi constituency amone county ngima torore kiro monto o registry. Iwanti chueta samatanga tuete cha sichi tundu bali chire into paka makoli me baka samatanga gutoka mwana asichi nyangi chire elinde tunyale koranga to registry abantu abange mono bali bagocha sumukutana buna nabatebiri entubwata abarayi baitu bali abanene koru Jubilee National amo n'abarayi baitu be county amo nabali bakuri gichikura amo nabande bonse baratake guikororo erinde entubange strategy na tucho bakore ebintu bito asenyamira umukutano oyo ibo mambi ataretisa bobo chaka chinsa sanane na bakulere bari bonsi tubabena tegocha onde no yo mutabasa komocha gocha yanta getekiro montaije ende ritoteba ni na kitoko imoka togenda enyumba ase nyumba register abantu bona ntudi bukikubaganya bache ko register tugegete bitu bya IBC lakini bona otoko bari bitaka sibabo toka pakanya kero umuntu wikaboto ageta register